Благословен Бог наш, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Царю Небесный, Утешителю, Душе истины, Иже везде сый и вся исполняяй, Сокровище благих и жизни Подателю, прииди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси, Блаже, души наша. Приидите, поклонимся Цареви нашему Богу. Приидите, поклонимся и припадем Христу, Цареви нашему Богу. Приидите, поклонимся и припадем Самому Христу, Цареви и Богу нашему. Живый в помощи Вышняго, под кровом живешь, под сенью Крепкого вкушаешь покой. Скажи Господу: оплот мой, сила моя, Ты Бог мой, уповаю на Тебя. Ибо Он избавит тебя от сети ловца и от язвы злой, Своими крилами осенит тя, и под сенью перьев Его найдешь укров. Щит твой и доспех твой — верность Его. Не убоишься ни страхов ночных, ни стрелы, летящей во дни, ни язвы, крадущейся во мгле, ни мора, что в полдень мертвит. Тысяча падет подле тебя, и 10 000 одесную тебя, но к тебе не подойдет. Лишь очами твоими будешь взирать, возмездие безбожным созерцать. Господь — упование мое, сказал ты, Вышняго избрал оплотом твоим. Не приключится с тобою зла, и не тронет бич шатра твоего. Ибо вестникам Своим поручил Он тебя, чтоб хранили тебя на всех путях твоих. На руки во подымут они тебя, чтоб о камень не преткнулась твоя стопа. На аспида и змия наступишь ты, будешь льва и дракона попирать. Он приник ко Мне, и избавлю его, возвышу его, ибо познал он имя Мое. Воззовет ко Мне, и отвечу ему, с ним буду в скорбях, избавлю и прославлю его, долготою дней насыщу его и явлю ему спасение Мое. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Бог Господь явися нам, благословен грядый во имя Господне. Исповедайтеся Господеви, яко благ, яко в век милость Его. Бог Господь явися нам, благословен грядый во имя Господне. Исповедайтеся Господеви, яко благ, яко в век милость Его. Бог Господь явися нам, благословен грядый во имя Господне. Скорый заступления един сый, Христе, скорое свыше покажи посещение страждущим рабом Твоим, и избави от недуг и горьких болезней, воздвигни еже пети Тя и славити непрестанно молитвами Богородицы, едине Человеколюбче. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Помяни, Господи, яко благ рабы Твоя, елика в житии согрешиша, прости, никтоже бо безгрешен, токмо Ты могий приставленным дати покой. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Тебе есть стену и пристанище имамы, и молитвою несу благоприятну к Богу, Егоже родила еси, Богородице, безневестное верных спасение. Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Ти ся, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о великом господине отце нашем, святейшем патриархе Кирилле, и о господине нашем, высокопреосвященнейшем митрополите Антонии, патриаршем экзархе Западной Европы, и всей во Христе братии нашей. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о королевстве Нижних земель и о богохранимей стране нашей, властех и воинствах их, да тихое и безмолвное житие поживем во всяком благочестии и чистоте. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся Тебе, Господу Богу нашему, о еже милостив нам пощадити нас, губительнаго поветрия на недвижимаго, и избавити верныя люди Твои от смерти душевныя и телесныя, недугующим исцеление и здравие подати, нам же всем Твое божественное ограждение и заступление. Молим Тя, милосердие Господи, скоро услыши, милостив нам помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся, о еже умирити смятение человека и страхование всяческое, упованием твердым оградити верных Своих, мир же и тишину вселити в сердца наша. Молим Ти ся, Господи, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи Боже наш, призри с высоты святыя Твоя на молитву нас, грешных и недостойных рабов Твоих, благостию Твоею и милосердием Твоим огради нас от губительнаго заражения смертоносною болезнию, невидимо, безвременно людей поражающею. Пощади ослабевающих рабов Твоих и не обрекай на смерть души наша, в покаянии прибегающих сокрушенным сердцем и со слезами к Тебе, милосердному Богу нашему. Твое бо есть еже миловати и спасати ны, Боже наш. Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Яко Твое есть царство, и сила, и слава, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Со духи праведных скончавшихся души раб Твоих, Спасе, упокой, сохраняй их во блаженной жизни, яже о Тебе, Человеколюбче, покоищи Твоем, Господи, идеже вси святии Твои упокоиваются, упокой и души раб Твоих, яко един еси Человеколюбец. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Ты еси Бог, сошедый во ад и узы окованных разрешивый, сам и души раб Твоих упокой. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Едина, чистая, непорочная Дево, Бога без семени рождшая, моли спастися душам их. Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Ти ся, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о упокоении душ новопреставленных людех, от губительнаго поветрия скончавшихся, и о приснопамятных рабех Божиих, нами поминаемых, и о всех, в надежде воскресения, жизни вечныя усопших, и о еже проститися им всякому грешению, вольному же и невольному. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яко да Господь Бог очинит души их, идеже праведнии упокоятся. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милости Божия, Царства Небеснаго и оставления греховых Христа, бессмертнаго Царя и Бога нашего, просим. Подай, Господи. Господи, помолимся. Господи, помилуй. Боже духов и всякия плоти, смерть поправый, дьявола упразднивый и живот миру Твоему даровавый, Сам, Господи, покой души новопреставленных людех, от губительнаго поветрия скончавшихся, и о приснопамятных рабех Божиих, нами поминаемых, и всех, в надежде воскресения, жизни вечныя усопших, в месте светле, в месте злачне, в месте покойне, отнюдуже отбеже болезнь, печаль и воздыхание, всякое согрешение, содеянное ими словом или делом или помышлением, яко благ и человеколюбец, Бог прости, яко несть человек, иже жив будет и не согрешит, Ты бо един, кроме греха, правда Твоя правда во веки, и слово Твое истина. Яко Ты еси воскресение и живот и покой усопших рабов Твоих, Христе Боже наш, Тебе славу воссылаем со Безначальным Твоим Отцем и Пресвятым и Благим и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Со святыми упокой, Христе, души раб Твоих, идеже несть болезнь, ни печаль, ни воздыхание, но жизнь бесконечная. Премудрость. Пресвятая Богородице, спаси нас. Честнейшая Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Воскресый из мертвых Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистыя Своея Матере, святых славных и всехвальных апостол, святых славных и добропобедных мучеников, преподобных и богоносных отец наших, преподобнаго князя Даниила Московскаго, святых в нижних землях просиявших и всех святых, души от нас преставшихся раб Своих в селениях праведных учинит, в недрах Авраама упокоит и с праведными причтет и нас помилует, яко благ и человеколюбец. Во блаженном успении вечный покой подаждь, Господи, лучшим рабом Твоим. Всем зде ныне поминаемым, и сотворим вечную память Вечная память, вечная память, вечная память.